Le lauga i le suafa mamalu o le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. E le i vaaia lava le Atua e se tasi. O le Alo e toatasi o lo o i fatafata o le Tama, o ia ua na faailoa mai o ia. Ia, o tau tusi i luga le faapalagi, e tau le laa lelei le, tau le fetaui lelei le faa-Samoa. Yeah, but it's okay. No one has ever seen God. It is God, the only Son, who is close to the Father's heart, who has made him known. Yeah. Manaia, e le i vaai la se isi i le Atua, a o le Atua le Atalii. O ia lena e latalata i le loto ma le agaga o le Tama. O ia lena ua na faailoa mai i le Atua ia i tatou. O le toatele o tagata ua fai a latou tala ua vaai i le Atua. O isi fai mai ua vaai i miti. A o na moe fai mai ua vaai i le Atua i le miti. That's okay. O isi fai mai ua talanoa i le Atua. Ua toe manatua vave lava le perofeta lea o Moameta, e faavae ai le lotu Isalama. O le claim po o le tautinoga a le alii lea, e tau o le perofeta i le lotu Isalama po o le au Musalimi ea. Fai mai na alu i le Atua, na o ma Kapilielu i le lagi. Na alu le Atua i le lagi, uiga la ua alu i le mea e afio ai le Atua. Atu lea aumai ai ia fetalaiga ia e tusitusi uma i totonu o le Quran, ia po o le Tusi Paia lea a le au Musalemi. Ia, la e talitonu uma i ai isi tagata. O le itu lea e tau o le alu i le lagi, lea e tau, lea foi e tau tatou ia Iesu o le Ascension, le alu ae i le lagi. O le popular ia i le Middle Eastern religions. E pei o se faailoga lena ma le faamaoniaga lena o le perofeta o se tagata e mafai ona faamatala tala o lona alu ae i le lagi. E i ai isi tagata i luma atu o Moameta, i le tamaloa igoa ia Iema, ia ma le isi tagata igoa ia Zoroaster. Tagata uma lena na fai foi a latou tapuaiga. Ia ona ua o matautino fai mai na aoai i le lagi, talanoa ma le Atua, aumai ai Tulafono ma faatonuga, ia, e fai ai se tapuaiga. Taua ia o le alu ae i le lagi, fetaui ma le Atua, ia, ona aumai lea o faatonuga. Manaia ia o le tala ia. Manaia ia o le tala ia. E le i vaaia lava le Atua e se tagata. A o Ioane, e faitau selau ma selau tausaga, ae le i ola mai Moameta ma Ima ma le alii lea o Zoroaster. Ia, a lea e fai mai le vaega na vaai i le Atua. Ia, ua i ai lena vaega o le vaitau o le 610 talu ona maliu Iesu. Ae oo mai lava foi i le vaitaimi lea ua lea na alu atu ai le talalelei i Samoa, 1830. E i ai foi isi ekalesia la e faavae i luga o le tautinoga o latou perofeta. Fai mai na talanoa ma Iesu ma le Atua, uiga la ua face to face ma le Atua. Ia tailo i ai, ae a tatou fuafua lava i le tala a Ioane, e le i vaai lava se tagata i le Atua. O Ioane, o le tagata sa fai ma soo o Iesu. Ua mavae tausaga pe 60 talu ona maliu Iesu, ae faatoa nofo Ioane e tusi lana tusi. A o le taimi lea na tusi ai ia tusi a Ioane, e taua ona tatou malamalama i ai. Malosi lava le talitonuga faa-Iutaia, feteenai ma le talitonuga faa-Kerisiano. Tonu la o le talitonuga faa-Iutaia, o le tele o tagata la e claim fai mai na vaai i foliga o le Atua. Na e tusi i le Kenese, Esoto, Esoto. Ae tusi ai le o le Faaaliga, o le Kenese 31, e te ua vaai ai i le Tusi Paia. Lea na tauivi ai Iakopo ma le agelu. Ia ae fai mai o le tago lea o Iakopo faaigoa le eleele lena o Penieli. O le uiga o le Penieli, o le face of God. Fai mai le tala a le alii lea o Iakopo, ua vaai i foliga o le Atua i le tamaloa lea na la tauivi. Ia o lea tau mai lava o tamaloa, uiga la e le iloa ia Iakopo po o fea e tau mai ai ma vaai i foliga o le Atua. O le isi mea la e i totonu o le feagaiga tuai, lea foi e tali e Ioane, o le tala lea o lo o gagana ai o le Esoto, fai mai na talatalanoa Mose ma le Atua, pei o le talatalanoa a se tagata ma sana uo. Ia, a o lalo ifo foi lena foi faamatala mai, e le i vaai Mose i foliga o le Atua. Fai mai le tala a Mose e faaali mai lou mamalu, fai mai le Atua, alu e tutu mai o, a ua alu atu, se i ou pasi i luga, ona e tilotilo mai lea i lou faatua. E le mafai ona tilotilo se tagata ia te au ma ola pea. O le tusi la lea a Ioane ua tusi ua fia selau selau tausaga, o lea ua toe faamanatu mai. E le i mafai e se tagata ola mata faale-tagata ona vaavaai i foliga o le Atua. E le gata i lena, a tatou fuafua i le taimi na ola ai le toeaina lea o Ioane, o le taimi o le malosi o le Malo o Roma, ia a la foi i ai ma elements o aga ma tu faa-Eleni po o faa-Kuliki. Taimi o le malosi o le talitonu i le Kaisara o le Atua, na i ai foliga o Kaisara i luga o ata, ia mea o mosaics, ia aemaise o tupe. Na i ai foliga o le Atua lea o Kaisara, e foi a i latou atua na e tau o Zeus o Apollo, o la e i ai mea e faamau, tilotilo ai tagata i foliga o atua na. Lea la ua taumafai Ioane i le taimi lea, e tau atu i le lalolagi ma tagata ma malo malolosi, e le i vaai se isi i foliga o le Atua lea e tapuai ai tagata kerisiano. E tatau ona tatou iloa uiga o tala a Ioane. A o le faaiuga lena o le tala, fai mai o le alo e toatasi, o le upu mai close to the Father's heart, e latalata lona ola i le loto ma le finagalo o le Atua. O ia lena ua faaali mai le Atua. O uiga i lau tautala Ioane i le vaai faalemata o le tagata, ae tilotilo ia Iesu ona iloa ai lea o foliga o le Atua. Ia, taua, taua ia mo tatou. O le manatu lena lea e tau taulai ai se faasoa. E iloa foliga o le Atua i mea lelei, mea lelei uma tatou te faia. E le iloa i ni mea valea ma ni mea sese ma ni mea leaga. Ae o le taimi lava tatou te faia ma faatinoina ai mea lelei, o i ina e mafai ona iloa ma molimauina ai e tagata foliga o le Atua e ala ia i tatou. Taua le tulaga lea, fai mai le ausoo ia Iesu, ia e alofa faaali mai ia i matou le Tama. Faaali mai ia i matou le Tama. O la e manao e tilotilo ma vaai. Ia ae fai mai le fetalaiga a Iesu, leva ona tatou mafuta, tou te le iloa ea o le ua vaai mai ia te au, ua vaai o ia i le Tama. Manaia ia. O le natura ia o le tatou soifuaga ma tatou o le tatou fia vaai mata ia talitonu. A lea ua toe faamanatu ma faamalosi Iesu i lona ausoo. O le ua vaai ia te ia, ua vaai i le Tama. O le a le uiga o lena mea? A fetalai Iesu, e le galue fua ia na o ia, ae galue mo le Tama. O le Tama o le tala a Iesu ia i lana ola galue, aua le faia lou loto, fai lou finagalo. Ui lava le loto o Iesu i le mea o la ua talitonu o le finagalo lena o le Atua. Ia, e tele finagalo o le Atua, finagalo o le Atua la e atagia mai i le Tulafono. A o le isi finagalo o le Atua lea na tatou faalogologo i ai, tatou faitau i ai, perofeta o Ieremia. Perofeta lea na fai atu ia Isaraelu, o le a faatafea outou, o le a malepe outou, o le a maasiasi outou. Ia, na o le faapenei o tagata. Ae le faapena le finagalo o le Atua. O le a malepe ma afaina ma faatafugaina ona o latou lava, o latou le usiusitai ma le amioleaga ma le fulitua i le Atua ma ana Tulafono, lea o le a oo ai i o i le manaia ma le faamaina ma le faamaasiasi. Ae ese le matautia o le finagalo o le Atua. E le finagalo le Atua i le mea lena. O le afaina, faamaina, faalumaina le tagata. E aumai lava le message, le doomsday message, o le afaina ma le puapuagatia, ae omai faatasi. A lea na tatou faalogologo i ai. Ta'u ia Isaraelu. O lea ua tapena o le a faatafea, fai mai ta'u i ai. Ou te toe aumaia outou. Ou te toe faapotopoto. Alalaga ma fiafia. O taui le tou faaletonu lea ua fai, fai lava e outou. Ae le tuulafoaiina i le alofa tunoa o le Atua. Finagalo lena o le Atua, lea na taumafai Iesu e faatino ma faaali. Tagata, fai mai le auvaega e taitai i le lotu ma le Malo e agasala. E tatau ona alu atu Iesu e alu ese mai ai. E na matua pipii i ai, soso i ai, ina ia fulitua i le leaga. Ae naunau i fai le amiotonu a le Atua. Faamalosi le tagata ua vaivai. Toe faamalolo le tagata ua mai. Faamagalo le tagata ua agasala. O le finagalo lena o le Atua. Tatou te vaivai lava ma tatou touu ma pauu ia i tatou lava. Ona o le tatou vaivai ma le malosi o le Alii o lenei lalolagi. Tatou uma lava. Ae fai mai, o le finagalo o le Atua, ina ia tatou malolo, ina ia faamagaloina tatou, ina ia tatou malolosi, ina ia tatou amiotonu ma tatou saogalemu. Mai o le alo e toatasi, tutusa lona loto ma le finagalo o le Tama. O ia lena na faailoa ma ta'u ia i tatou le uiga moni o le tatou Tama le Atua lo tatou Tama. Ia pe anu foi ae. Tatou uma na faia i foliga o le Atua. Leai lava se isi o tatou. Le uluai tagata na faia i foliga paia o le Atua. Ae a tuufaatasi tatou, ia, e le, matua le iloa ma faitaulia, faitau piliona foliga o le Atua pe a faapea e literal lo tatou manatu. Ae tutusa o tatou foliga pe afai tatou te alolofa. O le tala lena a Ioane na i luma atu o pule. Sa mau faatasi le atalii ma i matou, matou molimauina, matou molimauina lona alofa e tu i le noa ma amiotonu. O uiga na o le Atua, lea sa matua faaatoatoa ia Iesu le Keriso. Ma o le uiga foi lena o le Atua ma ona foliga, valaauina oe ma au ma tatou. Tatou te mafaia mai alu e auina mai le fesoasoani. Ina e le faia e so tatou malosi lo tatou amio ma foliga i le Atua. Faavanoa lou loto, faavanoa lou loto. Ae ulu i ai le agaga o le Atua, ona mafai lea ona tatou foliga i le Atua. Taimi uma tatou te i tua o tatou aiga, ia taimi felaasa'i le tama ma le tinā ma fanau. Ae sau lava le agaga o le Atua, tatou te iloa uma lava le mafanafana o le faalogo atu i le upu malu, o le upu faamagalo, upu alofa, e avatu aumaini, aua o le finagalo lena o le Atua. E oo foi i le tatou ola i totonu o le Ekalesia. Valaauina tatou, tatou te faasoa ma faaali, fefaasoaai o tatou lagona ma foliga o le Atua, ia ona tatou manuia ai lea. Ia, ua aoga lava lenei foi faamanatu mo tatou. Amata ai le tatou faigamalaga o lenei tausaga. Foliga i le Atua. Foliga e ala i le tatou mea e faatino fai. Aemaise o mea lelei uma e musumusuina ai tatou. Totonu o tatou aiga, galuega o lo o punouai ai, nuu, alaalafaga, aemaise i totonu o le Ekalesia. Iloa o tatou foliga, aumai ma fesoasoani ai le Agaga. E au atu e tele a foliga o le Atua. Na e molimau i le Tusi Paia. Foliga ai auauna ma e na valaauina. Mulimulitai. Foliga ai le ausoo. Foliga ai o tatou matua. Foliga ai misionare na aumaia le talalelei. Foliga ai foi tatou. Foliga o le Atua ou te faamanatu pea ma faamanatu pea. Ia tatou te faamanatu i le aso lenei. O le Atua na matua afaina i luga o le satauro e ala ia Iesu Keriso. Ia tatou te vaailoga i le falaoa ua vaevaeina, ailoga o le momomo, aemaise le vaevaeina o le tino o Keriso, ina ia faapena ona tofusia ai tatou. Le aveto o le faailoga o le toto, toto ua maliu a o le toto o le faamagalo, toto o le ola, faaolaina ai tatou. Ia, le Ekalesia, lea ua amata le tatou faigamalaga. Manaia foi le tusi filifilia, toe faamanatu ia i tatou, e mafai ona vaaia le Atua ona o lou soifua ma lou ola. O a ni mea lelei uma tatou te faia i galuega ma tiute ma valaauina ai tatou, viia le Atua. Maimoa tagata ma le lalolagi i lou ola ma lau tautua ma lou ola i totonu o so o se mea ua valaauina ai le ia tatou. Ia faamanuia mai le Atua, aumai lona mana ina ia mafai ai ona tatou foliga pea ia te Ia, nei ma taeao o lo o lava i le faaauau. E le i vaaia lava le Atua i se tasi, o le Alo e toatasi o lo o i le fatafata o le Tama, o Ia ua na faailoa mai o Ia. E iloa foliga o le Atua i mea lelei uma a tatou te faia. Soifua ia ona o Iesu.